Hello, anak-anak. Hi. Gusto mo dyan, nak? Siya na lang kulang. No. Mm-hmm. Oo, naka-car seat ka na. Broom, broom na lang. Broom, broom. Hmm? Ganda dyan. Ha? Ay? Tingin nga, ang gwapo mo naman siya, Red. Ay? Ganda dyan na. Ugay natin. Gawin natin duyan yung car seat mo. Ha? Olo. Yan lang pala papatahimik sa'yo eh. Yan ka na lang. Ha? Diyan na lang ikaw. Oh, tagapo. Hi. Hello po. Hila. Hila, hila. Yay. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Ano na? Mag-step ka na, anak. Alas 4 na talaga, nak. Oh. Yung yan pa, umayak na. Ayaw pa mag-sleep? Hmm? Isip na ikaw. Punta Hmm? sa akin eh. Nag-isip na ikaw. Hey. I-sleep na ikaw, anak. Anak. Oh. Iniisip mo pa kung iiyak ka? Hmm? Iniisip mo pa kung iiyak ka, nak? Iniisip mo pa? Boop, boop. Boop, boop. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.